saluton, kai bonvenon al mia curso pri desegnado de homoi. Unue ni desegnos visagion. La capo estas kiel balono, supre ronda, tiam gi longigas kai sube pintigas al mentono. Ni desegnas du linioin tra la mezo. Ups! Tra la mezo. La oculoi estu sur la horizontala linio, cun la largezzo de unu oculo da spazio inter la du oculoi. La naso finigios en la mezo inter la ocula linio kaj la mentono. La buŝfendo estu meze inter la nas fino kaj la mentono. Nun mi desegnas brovojn kaj la harakomencon. Pri la harakomenco vi aŭdos poste pli de mi. Mi ĉi tiun vizaĝon ne faras detale, sed alvenos ankoraŭ detala vizaĝo post ke ni faris la unuopajn vizaĝpartojn. La oreloj finiĝas tie kie la nazo finiĝas kaj komenciĝas je la okullinio. Nun al la okulo, la unua detalo de la vizaĝo. Ni unue desegnas la randon de la malfermita okulo. La okulo plej multe malfermiĝas je la supra palpebro, do tiu havu pli fortan arkon, kaj la suba palpebro estu pli ebena. En la anguloj estas eta ruĝa haŭto. Kiel vi nun vidas, la cirklo de la iriso estas ne ekzakte meze de la okulo, sed ĝi elstaras kvazaŭ ekster la okulon, kaj la pupilo estu ekzakte en tiu iriso. Do ambaŭ estas cirkloj, sed la iriso ne estu tute videble en la okulo. Ĝi fakte havas parton ekstere, do en la palpebroj. Nun ni faru lumon al la okulo. Tiuj lumlokoj kompreneble estu ĉe ambaŭ okuloj je la sama flanko, do dekstre aŭ maldekstre. La rando de la oculo estas ce nebrunae oculoe ofte pli malhela ol la resto de la iriso. Do, ni ancao aldonu ce la nebruna oculo la strioen kiu aliras la meson, kiu aliras en la directon de la pupilo, sed ne tuŝas ĝin. Nun venas ombro. Tiu ombro ec estas pro la oculhararo, kai char la iriso estas tridimensia, quasau globo kiun oni platigis, kai metes sur la oculon, tiel gi sube havas tiun arcon de ombro. Kai la supra ombro kiu ec estas, tiu estu havu transiron alla pli hela suba parto de la iriso. Nun mi aldonas, tre proxime alla extero de la oculo, etan linion de la haŭto. Tiu linio estu la loco kie ni desegnas la okulhararon, exacte inter tiu linio kaj la alia linio. La plej supra linio kiun vi vidas estas la fendo inter la palpebro kaj la resto de la vizaĝo. Nun mi desegnas la okulhararon, kaj ĝi iras al ĉiuj direktoj. La okulharoj estas kurbitaj kaj la okulharoj havas plej fortan kurbiĝon en ilia komenco ĉe la haŭto. Tiel povas aspekti realisma natura okulo. Kompreneble oni povas ankaŭ pli faciligi la aferon je multaj lokoj. Nun ni alvenas al diversaj nazoj. Unue mi desegnas la naslobojn. En ili estas nastruo, kiu ne tuŝas la randon de la nasloboj. La naspinton mi nur indikas per eta arko sube, kiu tuŝas ambaŭ nastruojn. Ĝi ne devas tuŝi la nastruojn, sed eblas. La nasoston indas indiki nur je unu de ĝiaj ambaŭ flankoj. Tie, kie gi jetas ombron, do je la alia flanco o la lumo en la oculoi. Gen la ja mia desegnas duan nason. Do la linion de la nas osto ne faru meze de la nas osto, sed je gia flanca rando. Poste vi ancora vidos kiel desegni nason de la flanco,
Ciao mi montros designadon de tuta visaggio della flanco. Je la nasta naso cun minun desegnas, vi povas spekti, ke estas malebenaĵo en la nasosto kiun kelkaj homoj havas, ĝenerale pli ofte iĉoj ol inoj. Atendu ĝin, jen ĝi venas. Kaj sekvas la buŝo. La buŝo havas unue ni desegnu la fendon. La fendo estu kiel arco, sed en la mezo de la arco iomete leviĝu kontraŭ ĝia antaŭa direkto. La supra lipo ofte havas du pintojn, aŭ almenaŭ kvazaŭ altebenaĵon. Sed la suba lipo, ĉe la suba lipo, la randoj ĉe la rando ĝi pli frue larĝiĝas ol la supra. Kiel vi vidas, ĝi ne havas tiom longan vojon por larĝiĝi. Sed havas pli larĝan suban ebenaĵon. Jen dua buŝo, kie vi vidas, ke buŝoj ankaŭ povas aspekti diverse. Jen tre fortaj pintoj de la supra lipo. Kaj vi komprenas la ĝeneralan ideon. Ankaŭ vi povas lasi la buŝan fendon iom pli ol la lipoj fakte atingas ĝin. Kion mi nun faras estas komiksa buŝo. Oni malheligas la supran lipon, kaj la suban oni nur indikas per unu arka linio. Nun mi desegnas ridantan buŝon, kaj mi volis montri al vi kiel desegni dentojn. Gravas, ke vi desegnas la dentojn, ne ĉiujn unuopan, ĉe tio plej ofte aspektas terure, ĉar la linioj estas tro dikaj. Do desegnu ĉiujn dentojn per nur unu linio, kaj nur indiku, ke ili havas dentan formon. Krome vi vidas, ke la ridanta buŝo, kiun mi desegnis, estas iom de la flanko vidata. Do rigardu kaj priatentu ĝiajn proporciojn. La lasta ekskurso estas kiel oni povas ombrumi lipojn. La suba lipo ricevas de mi du grandajn bobelojn kiel helpindikoj. Kaj la suba ricevas du grandajn lipojn kiel... Ah, damne. La suba lipo ricevas du grandajn bobelojn, kaj la supra lipo ricevas du pli malgrandajn bobelojn kaj unu tre etan. Tiuj estas helpindikoj por vidi, kiel vi devas ombrumi, ĉar vi ombrumas ĉirkaŭ la bobeloj, kvazaŭ estas bobeloj, kaj inter la bobeloj, kvazaŭ estas pli ene en la lipo, kaj je la rando de la lipo, kie ĝi pli malgrandiĝas, vi faras quaso estus plata, sed priatentu pro la ombro, ke la supra lipo kliniĝas mal supren, ke la suba lipo estas pli en la lumo. Nun ni faru la visaĝon de antaŭe. Ni kombinos ĉion, kion ni lernis, kaj desegnos tutan visaĝon. Preferable vi desegnu ĝin pli grande ol mi faris, ĉar mi devas forlasi multajn detalojn. Por desegni ĝin. Do jen la pozicio de la okuloj. Por rememorigi, estu kvazaŭ unu okulo da spaco inter ambaŭ. Se vi desegnas la irisojn, priatentu, ke ili rigardu en la saman direkton, kaj tio ne signifas, ke ili havu ekzakte la saman pozicion, sed ili havu kvazaŭ la saman celon, do vi devas scii, kio estas ilia celo. Do jen, kiam mi desegnas pli ete, mi ankaŭ forlasas kelkajn detalojn. La lumo estas nur unu granda cirklo en angulo de la iriso. Kaj mi ne faras tiom multajn liniojn. Mi ja faras la arkon de la ombro. Do jen. Nun mi devas pintigi miajn krajonon, ĉar fakte ne eblas desegni tiom detale, se la krajono ne plu estas pinta. Sekvu ĉion. Mi pliigas la detalojn
Canon mi daurigas per la naso. Ci tiun nason fakte tion mi povas nun iam diri, mi fuŝis. Ĉar, kiel vi vidos, mi nun forskrapos ĝin. Ĝi estas multe tro eta kaj en la malĝusta loko. La naso devas esti ankaŭ meze, kompreneble, inter la okuloj. Kaj nun aldoni la nastruojn kaj la naspinton. Kiel vi vidas, mi faris la naspinton ne nur kiel suba arko, sed ankaŭ la arko iras iom al tiu flanko, kie ankaŭ estas la ombrigo de la nasosto. Tio havas senson, ĉar ĝi havas sian ombron tie. Nun pri la brovoj ni ankaŭ tute ne parolis. Mi kutime unue desegnas la mezon de la brovo kaj iras eksteren. Desegnante la supran du trionojn de la brovo per linioj kiuj iras eksteren kaj supren. Kaj tiuj iras ĝis la fino de la brovo. Nun venas la linioj kiuj iras eksteren kaj suben en la subaj du trionoj de la brovo kaj tiuj ne iras ĝis la fino de la brovo, nur du trionoj kvazaŭ. Mi aldonis sub la buŝo faldon kaj mi aldonis faldojn en la anguloj de la buŝo. Jen la oreloj, kaj nun mi desegnos harojn. Por tio mi jam forskrapas la ĉirkaŭaĵon, por ke mi poste ne plu devos forskrapi ĝin. Fakte, mi vere ne instruos al vi pri haroj, ĉar mi mem tute ne scipovas desegni harojn. Vi vidos ankaŭ, mi desegnos plurajn hararojn en la video, kaj mi simple ne scipovas. Mi ne scipovas. Sed pri la hara rando mi ĉiam desegnis ĝin. Do ĝi iras antaŭ la oreloj, tion oni en la sekva parto vidas pli bone, se mi desegnas de la flanko. Nun mi desegnas inan vizaĝon de la flanko. Tio estas denove la meza linio, kaj pri ĉi tiu balono estas grava, ke ĝi ne estu pinta je la subo, sed plata. Ankaŭ gravas, ke je la flanko, kie estu la vizaĝo, ĝi pli rapide malgrandiĝus suben, kaj je la flanko, kie de la kapmalantaŭo estu arko en vertikala angulo. Nun ni denove faru la linion en la mezo, kaj kiel vi vidas, la horizontala linio markas la okulon. Kiel mi ĵus faris, mi desegnis la kadron, en kiu estu la suba makzelo, mentono, buŝo kaj la nazo. Nun alvenas la nazo. Mi denove desegnas la nazlobojn kaj la naztruon, kaj inter la fino de la nazlobo kaj la nazpinto ekzakte meze komenciĝas la haŭto, kiu iras al la buŝo. Tio gravas, ke estu ekzakte en la mezo. Tio ĉi estas ina vizaĝo, tion oni vidas de tio, ke la lipoj estas ege pintaj kaj dikaj. Ili multe elstaras el la vizaĝo. Tion vi vidos, kiam mi poste desegnas iĉan vizaĝon, kie estas alie. Do jen be la buŝo, mi antaŭ desegnis ĝin en tro alta angulo. Kaj jen la vango, ĝi tuŝas la angulon de la nazlobo. La brovoj iras arke super la okuloj, gravas, ke ili finiĝas multe pli fore de la okulo. Do mi tuj poste montru la gravajn diferencojn inter la desegnado de inaj kaj iĉaj vizaĝoj. Krome kio gravas, kaj jen la harlinio iras ronde ĉe ŝi. La meza linio vertikala ankaŭ montras, kie estu la orelo, kaj la harlinio iras jen kiel mi jam diris antaŭ la orelon, kaj malantaŭ la orelo ĝi iras rekte al la nuko. Kaj atentu, ke la harlinio estas sufiĉe alte, ke vi havu sufiĉe grandan frunton. Nun mi desegnas harojn, kaj vi denove vidu, ke mi ne povas desegni harojn. Sed mi ankaŭ foje diru, ĉar mi pensas, ke mi forgesis diri, ke tie, kie estas la okulo, la horizontala linio de la okulo,
Tiam vides hegnas la cadron por naso cotopo. Tiam la oculo devas esti pli sube o la comenzo de la naso. Cia la naso ciam comencijas ce la brovo iam. Do vides hegnu tiel, che vi comenzu la nason pli alte ol la linio de la oculoi. Ich was multa in Haare in Schuh. Nun alvenas la visaggio de viriccio. La iccia visaggio de la flanco. La ballono è sulla sama. Sed nun ni faras la nason, ciu jam estas grava differenzo. Ni comenzu farante la fronton. Ne, compreneble comenzu per la horizontalae cae verticalae mesae linioe. Se nun ni vidu. La fronto de iccioi estas jam vidite ce la cranio multe pli granda. La brovoi elstaras, cae nun vi vidas che tie ciec estas la naso. La brovoi elstaras, tiam eniras recte alla visaggio, cae tiam venas la naso. Cae nun mi forgesus fari la cadron, sed mi simple daurigis per la buscio, cae jen vi vidas ancao ce la lipoi. La lipoi havas multe pli ebenan cae etan malebenagion. La lipoi ne estas tiam elstarae cae dicae ciel tiui de ino. La naso estas pli granda. Multae iccioi havas multe pli grandan nason. Jen lia buscio. Di havu ne tiam dicaen lipoin, kile miam diris. Cae hach, mi fuscis same kiel ce la ino, gi staras tro supren. Vi povas facte pensi pri la maxello kiel linio kiu estu parallela alla fendo de la buscio. Tiam vi povas bone successi. Do, nun la oculo. Nu, comixa desegnado ofte faras la oculoin de iccioi multe pli etai ol tiui de inoi. Li simple estas pli mallargiai, se oni rigardas de supre. Do, ciucase, li faras pli fermitain oculoin quasi. Pri la vango estas facte la sama. La brovoi estas multe pli densai, havas multe pli da haroi, pli dicai, kai pli longai haroi. Do mi faras gin ne tiam akkurate, sed simple pli da linioi. Nun gravas ancorau pri la maxello, ke gi estu tre granda. Gi havu tre fortain linioin, la rando de la maxello estu tre forte. Fakte, kian mi gius vidas, estas ke mi desegnis la orelon multe tro alte. Ciar, gi devas esti, je la supra fino de la orelo devas esti je la oculo de la altezzo, ca la supra fino de la, je la fino de la naso. Nu bone, pri la hararo, ni diru ke la iccioi havas multe pli angulan kai ili havas mal pli da haroi. Do, ilia har comenzo iras pli angulen kai netiam ronde. Kai fin fine, des pli agia ili estas, des pli da angulo ili havas. Kai ne forgesu la Adam Pomon. Genji. Nun ni darigas per la corpo de unue de ino poste de iccio, ni besonas la corpain proporzioin. Jen estas trapezo, kiu estu la ripoi. Mi lasas distanzon por la ventro. Tiam venas calzonetto, ca je la subo de la calzonetto, tio gravas, estu la meso de la tuta corpo. Por do, se vi mesuras de la capo, gis la fino de la piedoi, la meso estu exacte sub la calzono. Do, compreneble existas anco corpo qui de flanquillos de tiu regulo, sed estas interesse por si, ciam longe estu la gamboi. Nun miam faras suffice dynamican position,
sed vidu che che la ino estas pli larga la postaggio olgi estus che icho. Pri la bracoi vidu ancao la longezzo de la braco de la supra braco estu tiel che se gi pendas gia cubuto estu ce la ventro au ce la coxo, ie inter ventro cae coxo. Sed nepre ne pli longe, cae ne pli mal longe. Cae la distanzo inter la schultra artico cae la cubuto estu la sama distanzo cae la cubuto al la man artico. Come vi vidas ce la ino, che estas mal largezzo inter la coxo cae la parto de la ripoi, estas mal largezzo ce la ventro. Do vi havas formon kiel ce tiu horologio kiun oni turnas kun sablo ene. Gravas che estas diferenco ce la icoi, cer ili estas pli kiel Scatolo. Foi li anca vas dosson kiusas iom kiel vavo. Ne, vo. Iom kiel vo, kiusas eble ia belez pensaniero de animeae figuroi. Sed generali li estes pli recte formitae, kai la inoi estes pli curbite. Jen vi vidas la itchon. Linea vas tiun malagigion ce la ventro, liai gamboi estas pli rectae, cae ne tiom curbitae. Cae, jen li. Li ricevas ancora braco, incompreneble. Jen pri la longezzo de la braco, vidas la coxo ancora en ordas. Jen vi havas la corpan proporcion. He, ne alkuru min. Formoviĝu, Henry, mi kuras. La papero estas dumdimensia. Ne facilas preterpasi vin. Ne priatentu tiujn du. Nun ni venas al la itĉa supra korpo. Mi poste desegnos plurajn inajn suprajn korpojn. Ĝenerale la ŝultroj de itĉoj estas pli larĝaj ol tiuj de inoj. Sed la koksoj de itĉoj estas pli mallarĝaj. Nu havas sencon, ĉar inoj ja devas gravediĝi, also povas gravediĝi, ne devas. Inoj. Inai corpoi havas funktion gravidigi. Nu, jen vi vidas itchan corpon. Nun ni venas al inai corpoi. Mi desegnos plurain de diversai largezoi. Mi fakte faris tion generale nur por montri la desegnadon de mamoi, ĉar mi pensas ke tio por multaj desegnantoj ne estas tiom facila. Tamen mi faru la corpon de collo gis coxo. La unua havas largen coxon. Compreneble ancao gi mallargigas alla ventro. Ca nun la mamoi. Esas grave che mamoi nestu designatae tro alte. Tio esas raro cion multae homoi faras, cer la mamoi facte nestas. Do, dependas de ilia gradezzo, sed ĉi tiuj mamoj finiĝas proksimume tie, kie la ripoj finiĝas. Do, iomete pli sube, sed jes, vi vidas. Supre. Mi desegnas duan inan korpon. Ŝi estas pli mallarĝa. Ŝi havas ege maldikajn brakojn. Um,
Do, sciai mamoi estas pli malgrandai, kaj pro tio ili ankaŭ estas pli altaj en la korpo, kiel vi vidas kompare al la alia ino. Nun, ŝi ankaŭ havas mallarĝan kokson, do ŝi ne havas tiom fortan diferencon inter la larĝeco de la ventro kaj la kokso. Ne havas tiom grandan kurbiĝon. Nun la tria ino. Sie havas pli larĝan kolon kaj larĝajn ŝultrojn. Sie havas ankaŭ ege larĝan kokson. Ŝiaj mamoj estas tre larĝaj kaj kvazaŭ en mamzono. Mamsonoi premas la mamoi in generale pli en la meson. Fakte, mamoi pendas pli exteren, sed tiui estes nun quaso en mamsono. Sia ventro pendas iomete pli suben ol la coxo. Kai oni ankaŭ vidas kurbiĝon inter la gamboj. Nun ni daurigu al gamboi. Mi montros al vi diversain gamboin el diversai positioi, el diversai perspektivoi. Unue venas mes grandai inai gamboi. Kiel ili estas vidatai de antaue. Kai oni vidas, ke li havas kurbiĝon. Se ĉi tio estas suffice mallargiai gamboi. Nun ni daurigu con pli largiai inai gamboi. La pli largiai inai gamboi compreneble havas la saman altezzon, sed estas pli largiai. Kai citiui estas vidata iomete turnitai exteren, do la genuo estas turnita exteren, kai ni vidas la internan flankon de la piedo. Nun ni vidas itchain gamboin de antaue. Ili ne havas tiom da postajo. Kai li apeno havas gravain kurbidjoin. Krom ce la suba gambo la muscolo. La muscolo de la suba gambo estas videbla. Ke ĉi tie estas grava, ke ĝi havas pli abruptan finon ol ĉe inaj gamboj. Ni vidu de la flanko. Ĉi tio estas iom pli dika ol tiu antaŭe. Nun ni vidas, ke la muscolo ĉe la suba parto de la gambo estas pli forte videbla kaj pli frue finiĝas. Olce inae gambo. Ni vidu la comparon. Ina gambo de la flanco. Ci avas ancao videble pli largian pugon, ciu resultas en pli larga generala supra gambo. Ca nun la suba parto havas pli mal abruptan, pli mal fortan transiron de la muscolo al la suba parto. Eta excurso alla mano. La dic fingro estas suffice mal dica supre, sed gi estas tre dica sube. Eble pro tio gi nomigas dic fingro. Nu bone. Mi provis atingi tiun largezon de la mano, sed fakte mi poste ne faris. Tiu case, la mano havas ancau dican parton ce la eta fingro flanco. Gravas ĉe la longecoj de la fingro, ke la montru fingro estas pli mallonga ol la meza fingro. Nun la mano kiu prenas ion en du versioj. Ĉi tie oni vidas nur la antaŭaj du partoj de la fingroj, do atentu ke li estu
diverse largei, neno jela fino della fingro, sed anco jela artico, kie oni vidas la fingron. Kai en diverse posizioi della dic fingro. Mi faru piedoin. Ni mi faras ĝin el du perspektivoj, vidite de la ekstero kaj vidite de la eno. Ĉi tio estas de la ekstero. Jen la grava parto. La korpo de la piedo estas multe pli granda ol oni imagus. Jen venas la piedfingroj kaj la dika piedfingro. Gravas tiu triangulo quasau, kiun formas la piedo. Je ĉi tiu flanko ne estas tiom grava, tiom granda kurbiĝo de la piedeno. Nun venas la flanko de la dikfingro, ĉi tie la kurbiĝo estas pli granda, kiel vi ĵus vidas. Kun tiu pli granda kurbiĝo estas la capablo marŝi per piedo, kaj nun vi denove vidas, ke ĝi havas kiel triangulan formon. Kaj la kvar piedfingroj estas sufiĉe plataj, dum la dika fingro estas pli granda. Kaj jen ĝi. Voran dankon por via atento kaj via kunlaboro. Mi esperas, ke vi ĉiuj havas bonan sperton kaj bele desegnas laŭ via propra plaĉo.